Woi, set ngagetin bae lu. Kowe. Atuh lu merengut be, Bang. Apa sih lagi kesambet? Gua lagi sedih. Gua belum bisa ngasih apa-apa ke emak gua. Orang-orang mah pada ngasih kado apa gitu. Nah, malu emang ulang tahun, Bang. Baru beliin kado. Lah kagak ulang tahun mah. Cuman apaan sekarang hari ibu? Emang lu kagak tahu? Bagaimana? Oh, pakai bagaimana lagi? Hari ibu sekarang. Hari Selasa sekarang mah, Bang. Bukan hari ibu. Lah, bocah, hari ibu sekarang. Emang kagak punya ibu lu? Apaanan ini hari Selasa, Bang. Ora ada hari ibu, apaanan kan hari mah juga nggak ada Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Ora ada hari ibu mah. Di mana-mana ge. Lah iya, emang hari Selasa, cuman bertepatan sama hari ibu. Medek. Gimana? Ah, bikin kesel gua lu. Bang, kalau emang sayang mah tiap hari ngasih kadonya. Dan tiba hari ibu doang. Ntar asal hari ibu udah lewat ge, lu mah rongrongan bae. Jadi orang udah golok emen sih lu, Bang. Bagaimana? Sih, orang ganteng tuh.